Filipino abstract nouns. Pag-ibig, love, pag-ibig. Galit, anger, galit. Takot, fear, takot. Kalungkutan, sadness, kalungkutan. Tuwa, joy, tuwa. Pag-asa, hope, pag-asa. Pagod, fatigue, pagod. Inggit, envy, inggit. Selos, jealousy, selos. Pagmamahal, affection, pagmamahal. Kabutihan, goodness, kabutihan. Kasamaan, evil, kasamaan. Kalayaan, freedom, kalayaan. Kaligayahan, happiness, kaligayahan. Karunungan, wisdom, karunungan. Katapatan, honesty, katapatan. Katamaran, laziness, katamaran. Kalupitan, cruelty, kalupitan. Kagandahan, beauty, kagandahan. Importante, importance, or important, importante. Pag-unlad, progress, pag-unlad. Kaunlaran, development or improvement, kaunlaran. Kalayaan, freedom, kalayaan. Katarungan, justice, katarungan. Katotohanan, truth, katotohanan. Kasinungalingan, lie, kasinungalingan. Pagkakaisa, unity, pagkakaisa. Pagkakaiba, difference, pagkakaiba. Pagbabago, change, pagbabago. Pag-asa, hope, pag-asa. Pagsisisi, regret, pagsisisi. Paghihintay, waiting, paghihintay. Pag-ibig, love, pag-ibig. Pagkakaibigan, friendship, pagkakaibigan. Pagsusuri, analysis or pagsusuri. Pagtanggi, refusal, pagtanggi. Pagpapasalamat, gratitude, pagpapasalamat. Pagpapatawad, forgiveness, pagpapatawad. Pag-unawa, understanding, pag-unawa. Pagkatalo, defeat, pagkatalo. Panahon, time, panahon. Espiritu, spirit, espiritu. Kaluluwa, soul, kaluluwa. Damdamin, emotion, damdamin. Isip, mind, isip. Gusto, desire or like, gusto. Pangangailangan, need, pangangailangan. Layunin, goal, layunin. Pangarap, dream, pangarap. Pag-asa, hope, pag-asa. And that is all about our Filipino abstract nouns. Maraming salamat for watching this video and see you in the next one. Bye!